Belai belai khe hambai. Chwng khwna 24 Ramchandra Ghat ni vote lekhanani thangwi tongo. Ang kha khlaio, khwnani chini lekhamung pan wngkha o je wngkha wngnani, abo belai kwchang kwchang khe wngnai. Ramchandra Ghat ni lukurok laibuma sinani bagwi khwna chwng jotono Khowai o lekha tini o thangnai. Hai khe khai aro chwng kwchang kwchang khai jemon chini chongmari o chwng zero violence khlaimano hai khwna khlainai. Kwbangma borok chwngno chukli rinai, chwngno yorsanai, yokhaknai, chwngno joli rinani nainai. Ang jotto chini Ramchandra Ghat ni chini warriors rokno, chini takhuk bukhuk songno ang sanani muchungo, norok kebo buini chukli bai, buini yokhakma bai norok kebo thamchi ta nokhordi. Chwng thamchi nokhorwi bulaiwi abo chini naharmung ya. Chini kaisano naharmung hwnkhe khai chwng aro lekhawi kwplai wngwi bubagrano chwng kwplai khlaina se. Khe aboni bagwino takhukrok bukhukrok ang jotono no koinani muchungo chini Ramchandra Ghat amchaio kebo, kebono, keboni sakao bo chwng kwplai wngbo, kechen wngbo, keboni saka kunu khainani ta thangdi, ang jotono no sao, ang kha khlaio, khwna chini Ramchandra Ghat chwng bubagrani nahasikmano chwng kwplai khlai mannai, ebong thinang chini kahamni bagwino bubagra miyabo chwngno saka, chwngno dagikha, chwng tongthok wngkoni bisingtwi kheno chwng khwna kwplai wngwi phainai. Hikai tei kaisa chwng jara chini logi khwna jara thangnairokno bo ang sao, norokbo jottono bui jesa phano sai tongthung, norokbo kebo thamchi ta nokhordi, kebo bai bulainani ta nokhordi, jotono jeta chabwi rijak, omtwi kheno norokbo jotto jagana tongnani bagwi ang jotono no koijao.